Хас биирдии ыалга өбүгэлэрин кытта ситимнээх, сэргэх сэһэннээх, харах харатын курдук харыстанар ытык мал баар буолар. Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Галина Арыылаахова оҕо сааһын тапталлаах малын, таҥаһын күндүтүк тутан уура сылдьар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. 1960 сыллаахха кыыстаммыт үөрүүтүгэр учуутал идэлээх Егор Иванович куорат баһаарыттан ботуччу сыанаҕа атыыласпыт быычыкаай иистэнэр массыыната оонньуур да буоллар, төһө эмэ тигэр, таҥаһы бүүрэр эбит. Хойукка диэри бастыҥ көстүүтүн ыһыктыбакка сылдьыбыт массыына оҕо сиэн оонньоон төһө да кэбирээтэр, билигин да тыаһа-ууһа мааны. Манан үчүгэй баа хаалаах игин этэ. Сап угуллан иннэлээх этэ, ол иннэтигэр дьэ курдук тырылатан просто мээлэ маннык тигии бөҕө буолар этэ. Бу сыҥааҕа гинэ кырдьык-ходьук таххар. Сиик түһэрэр. Аха. Бу аллара өттө арыллар. Уонна дьэ бу тыаһын истин ээ. Оттон бу күн баччатыгар диэри өҥүн-дьүһүнүн сүтэрэ илик сырдык сиидэс былааччыйаны ийэтэ Мария Поликарповна биирдээх кыыһыгар ыһыахха кэтэригэр анаан тикпит. Биэс ыйдааҕар кэппит ийэтин алгыһын илдьэ сылдьар бастакы ырбаахытын эмиэ кубарыта куурдубакка, сиэн хос сиэн кыргыттарга кэтэрдэн, эбээ, хос эбээ алгыһын тиэрдибиттэр. Хиэнигэр бу былаачыйаны кэтэрдэн көрбүтэ, ол гынан баран бу баппат этэ. Онтон иһиэннэргэ вообще баппат. Олох эһээхэйдэригэр кэтэрдэн көрбүппүт. Бэйэтинэн туора ас игин тохпуппун быһылаах. Сөп бу. Биэс ыйдаах. Наһаа үчүгэй биэс ыйдаахпыт. Сиигэ уоһа үчүгэйэ. Билиҥҥи туох курдук, хотуобайдар курдук. Наһаа үчүгэй. Оҕо саас сыта. Галина Егоровна Дьохсоҕонтон сүгэн көтөҕөн аҕалбыт ытык малларын быыһыгар ийэтин кэриэс мала кутуу үрүҥ көмүс ытарҕа уонна көмүс биһилэх бааллар. Бу бастакы кинигэлэрэ аҕатыттан хаалбыт баай библиотекатын таммах саҕа сорҕото. Маны тэҥэ өбүгэ ситимэ кэм кэрэһитэ буолан бу көстөр ытык малларын дьиэнэн бука бары маанылаан туталлар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.